Ketika kita ingin batuk di muka umum, yang pertama kita harus menggunakan masker. Jika kita tidak menggunakan masker, kita dapat batuk dengan menutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Jika kita membawa tisu, kita dapat batuk dan menutup mulut dan hidung kita dengan menggunakan tisu. Dan jangan lupa membuang tisunya ke tempat yang sampah. Lalu, ketika kita sudah batuk, jangan lupa mencuci tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir. Nah, begitulah cara yang batuk dan bersin ketika kita di muka umum. Jangan lupa dipraktekkan dan salam sehat.